Инфляцийы афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны баззадысты 5% ӕмвӕзадыл. 2002 азы декабры йын аивтой. Ахӕм хатдзӕг скодтой Национ банчы регионалон хайады аналитиктӕ. Инфляци кӕй нӕ фӕуӕлдӕр, уый фӕбӕрӕг сты регионалон рӕстӕгмӕйы аххосӕгтӕ, фӕнысан кодтой специалисттӕ. Хойрӕгты базарты продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр сты. Уыимӕ ма бынӕттон базарадон центрты ӕргъты политикӕ дӕр инфляцийыл фӕбӕрӕг. Иннӕрдӕм та ӕргътыл фӕзындысты федералон аххосӕгтӕ. Сомы тых кӕй фӕкъаддӕр, уый стӕй пандемийӕ дӕр. Хӕлцадон инфляци фӕкъаддӕр. Кӕд декабры 8 ӕнӕхъӕнмӕ 9.5% уыд, уӕд абон йӕ бӕрц у 8.8%. Зынгӕ нӕ фӕфылдӕр сты халсартӕ ӕмӕ дыргъты ӕргътӕ, джитритӕ ӕмӕ фӕткъуыты. Фыццӕгтыл фӕбӕрӕг хъӕрмуӕтты нымӕц республикӕйы кӕй рӕзы, уый. Дыккӕгтыл та бынӕттон продукци иннӕ регионтӕм ласыны фадӕттӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Уыцы уавӕртӕ дӕр ӕрбаст сты пандемийӕимӕ. Фароны тыллӕджы вӕрӕнтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Уый та расайдта картоф, уырыдзы, цӕхӕра ӕмӕ къабускайы ӕргъты уӕлӕмӕ цыд. Непродовольственная инфляция также. Хойрӕгтӕм чи нӕ хауы, уыцы продукцийы инфляци дӕр бафӕстиат ис, сси 3,7%. Кӕд ӕмӕ 2002 азы декабры уыди 3,8%. Сӕйраг аххосаг у базарадон центрты политикӕ. Сӕ акциты руаджы хӕдзары дзауматы ӕргътӕ зынгӕ нӕ фӕуӕлдӕр сты. Уыцы иу рӕстӕг фӕсарӕйнаг продукцийы ӕргътыл бафтыдтой, зӕгъӕм, рог хӕдтулгӕты аргъ.